Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Neytam kaqsee katattahtamtuh kuyuudak misasnimiyah teeti dagi masxasa. Murotamaaytoli gidih qafaydah duutal Sayyum qarle qafaydah kinni geriseh tanem. Abuk sugteenim dagi masxasa daga difokkotuy maysa daga maxami kinni hidhawisene. Yee kinni 30 keenek qatoh daffeena kinni Afrikaan waadolu afwax gidah ministiraata akin daffeena kinni telemtuh Jibuuti ki. Jibuuti afwax gidah Malag Maxamud Cali Yusuf ki Ethiopia geetimah ena awlaytu kinni toh daffeenat kinni tengelemi tokkin mangomut kinni boocteenimi arxihi. Ligidina malfi ki laxtan ki sidxu yaaffeyan saaku Afrika kadadal waadolu. Maadisaanam ke farakkahaanam ke aki qaragtonnah awlini taamah gabat leh tan awlatite abti taamah kamo gaqsa kenni edde walaleenimi aki qaragtonnah kaadu tengele Afrika ka maaliya waadolu bidje waadol kenni kaadu malfi ke taban ke baxaar xaagidat kenni boocteenim aki qaragtonnah kaadu abbootan waadol kaattama daffeena kaadu taarsaka nammay ke taarsak sidxu ke fare kenni Ethiopia ke yaatan mandal Addisil kenni toh daffeena kenni allelonimmo. Wanaga xanwalle diqsitah tanna cigla duudal geetima wanaga xanwalle diqsitah arxala qafayda Muumina Adanna miraaxise murotom sanatna ilgaximihi missuusenna. Sanatna malfi ke taban ke kunuyo sayyo ke urruyo alsaka urruyo alsay ilaa 10 sanatata yenih disenna madabaya tama arxa disimeka wadinilaha durral badaya kah gidaka sugeni alfimeh geebu ilingidanna aruuxa maraacinnayanna toh waahunala toh kudrilaha duuda fankinni xacitaanama. Tama qafayda hinaytan mandaraka masuuliyatla leh tanna sayyo kah temiteh tanim sayyo ke daala malaakatan Muumina Xumada Xasanay ayunti xaagida katatta dowlat sirri dikkahay Muna Cusmaanna Aadanay inifdeka toddi xabta makkaabi Faatuma Muusay kassoyna Caada Digiriy Agata Dunguluk cidmiseeni elle xabuh urru digiruke ba digiru kinni elle maxsiteenimi toh gamadla elle xabuh macarlu kinni qafayda gediseh tanim tokkin kubuddehtan sayyo. Tokkil kaadu qafayda tengilehtan sayyo kinni daagosnimi sun iyenimi sitalih abbenno. Murotom hayto, ay murotom hayto sanatay. Saakuna Jibuuti hayyunti murotom ligida kinni amo baddaqa geemi yenimi toh farxata lellenayninikeli. Rasu inki Jibuuti hayyunti ellaaninaanih baadolu ciid mice ciid siinih yakkayi keenikinna. Naharak islaam ciidi yalli ciid mubaarak keeni kadxe lakalay xurriyat mice xurriyatneeh yakkayi hinna. Wok naharala baado habbaake kay buday hinaytay wazaaratay xukuumata kinkihi ciid mice ciid siinih yakkayi hinna. Lakala saaku kah geytinnama sayyo bagih macaaneh heenaraxay duudal yani woysa sayyo badat kaqaltu Jibuutil gibdaabina lugsugteh asaakunay duudal kaddaarax keeni heeni woysa dayloke sinnih yamaateeni labhaddaane kalaha sinnih badak xayya iyana giiraana kenke daylo le kassowiyaana horbanaraxa sayyo eglayi wanaag xaawale dicshita qafarafata sayyo bagih macaane dicshita hayteh tanaraxay toh araxa kaaduna abeeni maggo hudi faddintan maggo kaadunay xukuumat nelle xattan faddinta woh kaaduna esseritna abneemik maggi. Agat ciidih qafayda inanta mandarala maarluk gadabeeni kassoseeni digriseenik gamadala cundaaneytidukunu jentalom delyaadgeeni masrifan haysitenna. Undaneyti carsah baddaltay buliketay sapila tikkit Ingilinik lakala isa urbiseh yan undaneytay dungulukak yasukuteni le taamtak nunusun. Masril geytimah yan Gabuti hagattin leh yan marah kadda kassoynak kinni arxat heelunum agat ciidih cafaydahay tukkil ken wakliseh tanim irtidit taamittah tanna mas'uleni tunnah kaaduna illa tay airport kinni baddaltay buliketay sab ih mari ken wakliseh yanim sinni le carak. Inkittinum mandarak casceelah hayyunti amo baddaca geenimi murotom sanat nelin debbemih cafayda massosin. To kassoyna carmacuk kinni cidmiseh tanimi casceelah hayyunti mangukit Ingilih nharak agat dunguluk kinnikak cidmisenin. Kacarak tonnah kaadu Gabuti curriyat geytemih murotom sanatih gaxeemih cafayda Itoppiyak Dirdawa le carar kinni gadsenim. Kadda cafayda kinni tekkem Dirdawa kinni tam mandarih hotel kinni tam cafayda kinni kaadu ele gadsenim Dirdawak konsil Aadan Muuse Carre miraaxisak kinni tama kassoon carmacuk kinni tekkem. Tokkel tonnah kaadu mango mas'ulin kinni idde geytimak suktem Dirdawa le carar kinni carmacih tana dabbal kinni kaadu yoomet ih mari fuuxal kinni gadsenim. Aadan Muuse Carre kinni tokkel yabtem nharak baaruh abba salaamat ciid kinni sin tamcay kinni yoomet mayaro kadda ayaro kinni kassise sinni le carakay. Tonnah kaadu namo baaruh fnat callinuk toobakunuk kinni kassisemi tokkel konsil abihan yaabal. Gabuti curriyat geytemih murotom sanat gaxeemi cafayda tonnah kaadu Faransa kinni tam mandar Paris magaalal kinni tonnah kaadu gadsenim. Kadda cafayda kinni tekkeminay tam mandarih Paris magaalal kinni miraaxisem Jibuti awlaytu Cayid Muuse Yaxyay miraaxiseh yan kassoona carmacuk kinni kaadu tekkemi ete tengelen kaadu Faransak dumi xukumatak sukteh tan socoltik Jibutik diaspora sacalah yan Aadan Maxamed Book kinni. Yanna haraka baaruh abbah salaamatta kinni yimexih maral kinni ciidemi tama eruk tonna kaadu kadda eruk kinni kasisemi agat ciidi cafayda Faransal geytimtah tan Jibuutih ayyuntak sin tamcim kinni caagitah kinni iyem. Aki haraka tonna kaadu namma baaruh fnaten callinuke tobkunnuke nu kaadu Faransa ke Jibuutih fnaten der callinuke tobkunnuke nu kaadu kasisih raacem. Jibuuti curriyat geytemih marotom sanat gexemi cafay tonnah kaadu Japan ukin kaadu tannah tan cafayda kaadu elle garsenimi Tokyo magaala kinni elle tekkeme. Kadda cafayda kinni tokkel kaadu garsenimi tokkel kaadu miraacisem Jibuutih awlaytu Maxamed Areyt kinni miraacisemi kaasuna carmo kinni kaadu tekkemi edde tenglen Japan cukumatih saqulti ke kabcasay militeer edda saqulti kinni kaadu tama cafaydat kinni kaadu marotom hayto liggidi cafaydat kinni tenglen Japan le carare. Maxamed Areyt kinni yabtimi naharak tonnah kaadu salaamatta kinni ken ciidemi aki haraka tonnah kaadu tama eruk kadda eruk kinni kasisen toh marotom hayto liggidi kaadu kadda eruk kinni Jibuuti ayyuntah kaadu sin tamcim kinni Tokyo le carar geytimah ayyuntak kinni iyemiye. Aki haraka tonnah kaadu Japan ke Jibuuti fnaten callinu kinni dukka kinni eddeyeh raacem. Daral canana taamita candidu abtah tan daylaaba candidu ilaaba madabala cumda awki barah operation kinni cabenima. Tama candidu abtem saldih yanna awki saldih yanna candidu salaadah candidu aw gersah yanna kuubah timiteh tanna daylaabay. Urri caagida abaha yobuke ayyam leh yanna saldi. Warahin talla gidbaabina lukku yobuke candidu tokkel kinni kah cabenima. 30 daqiiqat edde sugeni candidu nagaya salaamal kinni kah cabeni yabceni yaninima to saldi nagaya caafiyatah kinni keni cabenim tama abto edde loyimtama caafiyat wazaarata ayyuntah middat le caafiyata faddehmita marxata ahayta kinni tonnah kaaduna to candidu abak sugteh tan daylaabata geytimak suge Doktor Cusmaan Tawaya tekkeh tanna taama macuk tekkem kinni kasiseh yanimi yattanah tan abto naharak Tawaya Jibuuti rasulu midigitte kah temete spécialité ye dubuk to taamalihi araxal gaxte kudunilaha ayyuntah elle faddintanla araxal elle abana ayyunti caafiyadi kikkataataanamat loyimtam kinni caddusheh yanim. Abadda sinima susinta minnik taade ni katatenmi kulsele gaddagiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.